Savoir exprimer les différents degrés de probabilité. Pour exprimer la certitude, on utilise will. He will be at home now. Il est certainement chez lui maintenant. He will be at home tomorrow. Il sera chez lui demain. Pour exprimer le fortement probable ou la quasi-certitude, on utilise must. Si le contexte est présent, on utilise must plus base verbale. He must be very disappointed. Il doit être très déçu. Si le contexte est passé, on utilise must plus have plus participe passé. He must have been very disappointed. Il a dû être très déçu. Pour exprimer le probable ou le logiquement possible, on utilise Could, may, ou might. He could be at home. il pourrait très bien être chez lui. Il peut très bien être chez lui. He may be at home. Il se peut qu'il soit chez lui. He might be at home. Il se pourrait qu'il soit chez lui. Aujourd'hui, might est très fréquent pour exprimer une probabilité dans la langue de tous les jours. Notez bien que pour traduire « il se peut que je », on emploie may et non can. Pour dire « on ne sait jamais, il peut aimer ça », on formulera You never know. He may like it. L'utilisation essentielle du modal may, might au prétérit, est l'expression d'une possibilité logique. Il se peut, il se pourrait que It may rain. It might rain. se traduit par il peut pleuvoir, il pourrait pleuvoir. He may not like it. Il peut ne pas aimer ça. She may have missed her train. Elle a pu rater son train. Pour exprimer le possible, on utilise can, could au prétérit. The suspect can lie. Le suspect peut mentir. Le suspect pourrait très bien mentir. He could come tomorrow. Il se peut très bien qu'il vienne demain. Il se pourrait très bien qu'il vienne demain. Pour exprimer le logiquement impossible, on utilise can't ou must not en anglais américain. He can't be at home. Il ne peut pas être chez lui. Il ne doit pas être chez lui. Les modos ont des formes simples et des formes composées. Voici celle de may. He may work. He might work. He may be working. He might be working. He may have worked. He might have worked. He may have been working. He might have been working. En français, devoir peut exprimer une obligation, mais aussi une quasi-certitude. En anglais, on distingue les deux notions. You must tell the truth. Peggy must be at work.